Kua heke iho a DJ Forbes i tana tūranga kaihautū i te kapa takiwhitu o te motu. 10 tau ia e kawe ana i taua tūranga. Nō te tau 2006 i tīpakohia tuatahitia ai ia ki taua kapa, ā, nō te mutunga o taua tau rā ka kāpene. E 33 ōna tau ināianei, hei tā Forbes, kotahi tau e toe ana ki te taumāhekeheke o te ao, ā, kei te koroua haere ia, nā konā anō tāna whakatau kia tuku i te kāpenetanga. I, I guess for me, it's just, I guess releasing this burden, or not so much a burden, but the responsibilities of the captaincy. I can really just focus on doing me and doing what I need to do to give it my best shot. Ko te wawata o Forbes kia whai wāhi tonu ia ki te kapa mō te Taumāhekeheke o te Ao a tērā tau. Hei tāna, nā rāua tahi ko Tā Gordon Titchens te whakatau kia heke iho ia, engari ka āwhina, ka tautoko ia i te kāpene hou a tērā tau.